Oi gente, boa tarde pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal Ellen Cris. E eu já tô aqui, gente, lavando roupinha, ó, né, acabei de botar essa roupa agora, já estendi algumas e acabei de botar a outra aqui pra lavar, ou pra estender. Tô aqui, gente, também finalizando o almoço, né, vou fritar agora aqui os bifinhos, olha, estão temperadinhos, né. Eu queria fazer eles a milanesa, gente, mas eu tô sem farinha de rosca, né? Então, vai ter que ser assim mesmo. E aí, como é que vocês estão, gente? Tô um tempinho sem gravar, eu confesso. Desculpem aí. Eu queria postar todo dia, gente. Todo dia eu queria ter conteúdo e animação também pra gravar, sabe? Porque nem todo dia a gente tá legal, né? Mas é a vida. Ontem eu soube de um acontecido na família, né? Um cunhado que faleceu, muito querido. Embora a gente aqui de casa não tava tendo assim tanto contato com ele mais, né? Mas a gente gostava muito dele, sabe? Uma pessoa do bem, um homem bom, bom pai, bom avô. Aí ontem eu tava falando com a sobrinha, né? A Heleninha. Com ela sobre isso. Que no caso é o pai dela. Mas Deus sabe de todas as coisas, né, gente? Nem tudo sai como a gente quer. É a vida. Mas então, pessoal, falar aqui com vocês. Hoje eu tô dando uma organização bem mesmo aqui na minha cozinha. Eu vou virar aqui a câmera pra vocês verem. Já dei uma geral aqui no meu armário. Eu nem gravei, gente. Eu fiquei tão focada, uma vontade tão grande de pegar nesse armário hoje que eu nem gravei. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês e vou virar. Eu ainda não comprei um armário, eu tô doida pra comprar um armário, nem que for usado de segunda mão, porque esse meu tadinho já tá pedindo arrego, já tá bem, sabe? Além dele tá assim, não tá atendendo a demanda, ele tá com a porta ruim, os pés também, então ele tá por um fio, mas até agora ainda tá segurando a onda. Eu vou virar aqui pra vocês verem a organização que eu dei nele aqui, pera aí. Aí, gente, olha. Todo organizadinho por fora. Ó, não tá focando. Tá vendo, gente, ó? Deixa eu mostrar ele aqui dentro pra vocês. Ó, todo organizadinho, tá? Tem pouquinha coisa, gente? Tem, porque eu ainda não fiz minhas compras do mês, tá? Ainda vou fazer. Se eu não fizer amanhã, deve ser no sábado. Ó, bem pouquinha coisa mesmo, tá? Essa porta aqui a gente tem que fazer assim, abrir a gaveta, né, ó, agora entrou, tá vendo? Mesmo assim ela não fica perfeita. Aí tá organizado. A geladeira também, vou pegar nela, eu já limpei aqui na parte de cima, tá? Tá tão escura esse celular, essa iluminação tá... É porque o tempo também tá nublado, gente. A minha cozinha, ela fica... Acende a luz aí, Laísa. A minha cozinha, ela fica escura. Ah, agora melhorou. Ó, gente. Tá organizadinha, tá limpinha aqui, ó. Tá vendo? Agora falta só a parte de baixo. A parte de baixo tá um caos. Ó, um caos. Tá bem sujinha, olha. Chega bem perto pra vocês verem, ó. Bem sujinha mesmo. Mas eu só vou pegar depois do almoço, gente. Porque eu faço uma coisa, eu faço outra, né? Tô aqui fritando, ó, bifinho pra gente almoçar. O feijão já tá feito, né? Aqui é o macarrão que sobrou de ontem, com salsicha. Aqui é o arroz, que já tá feito também. E é isso. Hoje eu vou pegar na parte de baixo, no caso da geladeira. Já peguei no armário, vou pegar na parte de baixo da geladeira. E, gente, eu quero arrumar aqui também, ó. Isso aqui está horrível. Olha... Olha como está aqui. Olha isso. Pelo amor de Deus. Eu não tenho aquelas prateleiras, gente, que fica debaixo da pia, né? Nessa casa aqui não tem.
Então fica mais organizado ainda, porque você pega uma panela, pega uma tampa, pega isso, pega aquilo, vai ficando bagunçado. Mas eu quero hoje dar uma ajeitada aqui também e vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside or wait until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down. Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones not healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Tick tock, the clock keeps ticking. Don't know what I should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you,
back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. We were holding on to something that we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Pronto, gente. Consegui. Ufa, consegui limpar essa bonita. Ô, meu pai. Gente, eu confesso que não é um afazer doméstico que eu curto muito não, mas a gente tem que fazer, né? Ó, aqui a porta, tá? Direitinha. A garrafinha d'água aqui, aqui é minha tapioca. Aqui é 2 danones, que eu tenho que fazer uma receita e nunca faço com eles. Maionese, né? Molho de tomate já aberto. Aqui é um requeijão, aqui é outro danone. Aqui é chantilly que sobrou de uma receita que a Laísa fez. Molho inglês, restinho de guaracamp, cobertura, mostarda. Aqui, gente, eu comprei, como eu mostrei vocês, esses organizadorzinhos, né? Eu achei tão bonitinho, diferente, né? Porque geralmente eles são quadradinhos. Esses aqui parecem canoinhas, né? Eu achei tão fofinho. Quase não deu pra batata. Tinha muita batata. O pimentão eu deixei junto com o pepino. Aqui cebola. Aqui também não deu para as duas, aí eu... Pra cada uma, né? Aí eu botei aqui o tomate junto com a cenoura, mas ficou legal. Então tá aí. Minha geladeira tá limpa, tá paga. Graças a Deus, gente. Aqui, eu comprei esse aqui também só pros ovos. Eu comprei bem grande, porque a gente sempre tá comprando ovo aqui em casa. Porque sempre pega promoção no mercado, né? Então, esse aqui é o ideal, bem grandona. Aqui é um bifinho que sobrou temperado do almoço, manteiga e o leite. E aqui é um suquinho, tá? Então é isso, gente. Minha geladeira não tá tão cheia assim, mas agradeço a Deus pelo que tem, porque eu ainda não fui fazer compras. Aí assim que eu fizer ela, se Deus quiser e permitir, vai ficar cheia. Aqui, ó. Também tá limpinho também. Foi a primeira coisa que eu limpei, foi aqui em cima, né? Aqui, gente, tinha um monte de adesivos, um monte. Eu falei, vou tirar tudo, vou deixar só esse aqui da farmácia. Vou tirar tudo. Aí tirei. Então tá aí, ó, minha geladeira limpíssima, graças a Deus. Agora vamos pra segunda etapa, que é debaixo da pia. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries.
And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside or wait until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open, when no one can break me, and no one can bring me down. I wanna be where I'm safe and sound. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Oh, oh, oh. I wanna stay wide open. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Meus amores, terminei, deixei tudo limpinho, como vocês viram. Não tá parecendo que tá muito arrumado não, porque tá bem empilhado, mas tá arrumadinho, tá melhor do que tava. Tá tudo limpinho aí, a parte de alumínio, ó, né, do lado de fora. As portas ali também, limpei bem as portinhas aí debaixo da pia. Tá tudo assim, gente, não tem como ficar melhor, porque eu tô sem espaço, não tenho prateleira, né? E nem armário de cozinha para estar me ajudando a botar panela, né? Paneleiro. Então tem que ficar tudo aí mesmo. Aqui do outro lado também, eu dei um jeitinho, limpei. E é isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Espero ter motivado vocês. Um beijão no coração de vocês, tá? Até o próximo vídeo. Beijo e fui!